Dabei ist es sicher wichtig, dass wir gut eingebunden sind in die europäische Stromversorgung. Das heißt, wir brauchen ein verlässliches Abkommen mit der Europäischen Union für die Stromversorgung. Gleichzeitig müssen wir die Optionen im Winterhalbjahr, insbesondere Wärmekraftkopplungsanlagen, das Zusammenspiel von Wärmenetz und Stromnetz weiter ausbauen. Das ist eben die große Frage. Sicher ist, dass wir mit dieser beschlossenen Strategie nicht ans Ziel kommen werden. Wir haben ein Problem im Winter. Ich setze mich dafür ein, dass wir auch weiterhin zuverlässige Großkraftwerke haben, die kein CO2 ausstoßen. La focalisation exclusive sur une stratégie d'importation n'est pas réaliste. Tous les pays autour de nous ont développé une stratégie analogue. Et si tout le monde veut importer et ne pas exporter, ça ne joue pas. C'est la raison pour laquelle nous devons nous focaliser sur une augmentation de production indigène renouvelable. Ça, c'est aussi un défi avec la fermeture des centrales nucléaires et les énergies renouvelables qui sont intermittentes. Je pense qu'il y a plusieurs pistes qu'on doit encore approfondir et là, la collectivité publique doit investir de l'argent pour développer ces pistes. La première piste, c'est le stockage. Et là, on doit développer le power to gas. C'est très important, c'est encore à l'étude et on doit améliorer ces techniques. On doit bien sûr maintenir la capacité de stockage de nos barrages. Et puis, il faut aussi aller vers le stockage sur des batteries. Là aussi, il y a des pistes qu'il faut développer. Et puis, bien sûr, il faut améliorer encore le développement des énergies renouvelables, en particulier celles qui sont disponibles en hiver. Ça signifie notamment construire des éoliennes. On a beaucoup de peine à le faire pour le moment en Suisse, mais il va falloir le faire, même si on peut se concentrer sur les meilleurs projets qui bénéficient de la meilleure acceptation des populations concernées. Et puis, il faut continuer à chercher pour la géothermie, parce que ça, c'est de l'électricité de bande, et c'est une piste qu'on ne doit pas abandonner, même si c'est encore difficile pour le moment. Ich bin überzeugt, dass stromproduzierende Heizungen eben in einer integrierten Klima- und Energiepolitik sehr wichtig sind. Das ist die Sektorkopplung, denn wenn wir beispielsweise die Ölheizungen oder auch die Gasheizungen so umbauen, dass wir stromerzeugende Heizungen haben, die mit Gas befeuert werden und dann den Überschussstrom auch noch in die Elektromobilität bringen können und dieser Strom im Winter produziert werden, so haben wir einen Teil der Risiken im Griff und machen eine integrierte Klima- und Energiepolitik. Dieses Thema fehlt mir heute, dass wir entweder Strompolitik anschauen oder Klimapolitik, aber nicht den gesamten Fokus haben. Und umgekehrt muss auch die Energieversorgung ökonomisch zahlbar bleiben. Sie muss sozial verträglich sein, nachhaltig und ökologisch. Und da bin ich überzeugt, dass gerade die Sektorkopplung mit Gas eine sehr wichtige Rolle spielen wird.